Intanto mi volevo correggere, je voulais corriger. Ho citato Osee, Osée. Non so cosa ho detto, capitolo 4, verso 6. 18, Capitolo 4, verso 6, allora ero giusto. Pensavo di aver citato il contrario, capitolo 6, verso 4. Allora, il 4, 6. C'est Osée, chapitre 4, verset 6. Mon peuple périt par manque de connaissance. Benissimo. Passiamo velocemente. Rapidement, nous allons passer Capitolo 4, au chapitre 4 de Jean, da verso 10 al verso 18. à partir du verset 10 jusqu'au verset Ci 18. mettiamo in piedi per la Nous parola di mettons Dio. debout pour la parole de Dieu. Impariamo a rispettare il Signore. Apprenons à respecter Non le c'è Seigneur. nient'altro, io ve lo Il n'y assicuro. a rien là-dehors, je vous assure. Allora, ci siamo? Ça y est, Gesù rispose, poi vi racconto, e le disse: Jésus répondit et lui dit, se tu conoscessi si tu savais il dono di Dio, le don de Dieu, e chi è colui che ti dice et qui est celui qui te dit, dammi da bere, donne-moi à boire, tu stessa gliene avresti chiesto c'est toi qui aurais pu te demander, e egli ti avrebbe dato dell'acqua viva. et il t'aurait donné de l'eau vive. La donna gli disse: Alors la femme lui répondit, Signore, Seigneur, tu non hai neppure un secchio per tu attingere, n'as même pas un seau pour puiser de l'eau, e il pozzo è profondo. et le puits est profond. Da dove hai dunque quest'acqua viva? Et où est-ce que tu as alors cette eau vive? Sei tu forse più grande di Giacobbe, Tu es peut-être toi plus grand que Jacob, nostro padre, notre che père, ci diede questo pozzo qui nous a donné ce puits, e ne beve egli stesso, et lui en a bu, i suoi figli ses enfants e il suo et bestiame. ses bêtes. Gesù rispose e le disse: Et Jésus répondit en lui disant, chiunque beve di quest'acqua quiconque boit de cette eau avrà ancora sete, aura encore soif. ma chi beve dell'acqua che io gli darò Mais si quiconque boit de l'eau que je lui donnerai non avrà mai più sete il di n'aura eterno. jamais plus soif jusqu'à la vie Anzi, éternelle. Au contraire, l'acqua che io gli darò l'eau que je lui donnerai diventerà in lui una fonte d'acqua che zampirà in vita eterna. sera en lui, deviendra en lui une source d'eau vive qui surgit jusqu'à la vie éternelle. La donna gli disse: Et la femme lui dit, Signore, Seigneur, dammi quest'acqua donne-moi de cette eau, affinché io non abbia più sete afin que je n'ai plus soif, e non venga più qui ad attingere. et que je ne vienne plus ici pour puiser de l'eau. Gesù le disse: Et Jésus lui dit, va a chiamare tuo marito va appeler e ton torna mari. qui. La donna rispose e gli disse: Et la femme lui répondit, io non ho marito. je n'ai pas de mari. Gesù le disse: Et Jésus lui dit, hai detto bene, tu as bien parlé, non ho marito, tu as dit, je n'ai pas de mari. perché tu hai avuto 5 mariti Parce que tu as eu 5 e maris, quello che hai ora non è tuo marito. et celui avec qui tu es maintenant, ce n'est pas ton mari. In questo Et en ceci, hai detto la verità. tu as dit la vérité. Amen. Amen. Noi benediciamo la parola Nous bénissons la e parole noi diciamo al Signore Gesù: et nous disons, Seigneur Jésus, grazie merci. per la tua parola. Merci pour ta parole. Grazie perché tu sei la parola. Merci parce que tu es la parole. Grazie Signore Merci Seigneur, perché ha dato la vita per noi parce que tu as donné ta vie pour nous. e con le indicazioni che ha lasciato Et avec les indications que tu as laissées, cerchi ancora a recuperarci, tu cherches encore à nous cerchi récupérer. ancora a tenerci Et salvati. tu nous tiens encore sauvés. Aiutaci Signore, Aide-nous Seigneur. aiutaci Signore Aide-nous Seigneur a conoscerti, à te connaître, a sapere chi tu sei. à connaître qui tu es. Io voglio prendere autorità Je prends autorité per cacciare da ogni mente e da ogni cuore presente pour chasser de chaque cœur et de chaque esprit présent lo spirito di incredulità, l'esprit lo d'incrédulité, spirito di dubbio. l'esprit de doute. Io li voglio legare, Je veux les li lier rimando nei luoghi aridi, et les envoyer dans les lieux arides. nel nome di Gesù Cristo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Io voglio invocare j'invoque su ognuno di noi, me stesso, sur chacun de nous et sur moi-même lo Spirito Santo, l'Esprit Saint, il le Consolatore, Consolateur, il nostro insegnante, notre enseignant, che ci possa insegnare, qui nous enseigne, che il suo insegnamento sia convinzione, que son enseignement soit une conviction. nel nome di Au Gesù. nom de Jésus. Amen. Amen. Ci accomodiamo. Asseyons-nous.
So che il tempo vola, Je sais que le temps vole. non sarò troppo lungo, Je ne serai pas très long. ma quello che voglio trasmettere Mais ce que je veux è la transmettre, continuità di quello che ho detto prima, c'est la continuité de ce que j'ai dit avant, di avere fiducia nel Signore. qu'il faut avoir confiance au Seigneur. Nel libro di Geremia, Dans le livre de al Jérémie, capitolo 29, verso 11, chapitre 29, verset il 11, Signore stesso le dice Seigneur lui-même dit che sa qu'il connaît i pensieri les pensées, che ha per ognuno di noi, les projets qu'il a pour chacun de nous, pensieri di pace, des projets de paix, pensieri per dare a ognuno di noi una futura, una speranza. pour donner à chacun de nous un futur, une espérance. Ma il Signore ci deve Mais trovare le Seigneur doit nous trouver al posto au giusto bon endroit per darti una speranza. pour te donner l'espérance. Il Signore non ti darà una speranza se ti trovi in discoteca a Le luna di Seigneur notte. ne va pas te donner l'espérance s'il te trouve en boîte de nuit. Ma io credo che il Signore ti darà una speranza. Mais moi je crois que le Seigneur te Se tu donnera sei nella sua l'espérance. casa domenica mattina, Si tu es dans sa maison dimanche matin, questa donna qua, cette femme, che è una donna samaritana, une samaritaine, ma a quel periodo à ce moment-là, gli ebrei samaritani non avevano niente in comune. les Hébreux et les Samaritains n'avaient rien en commun. Ecco Gesù Cristo che incontra a Pozzo una donna samaritana e gli parla. Et Jésus rencontre au puits une femme samaritaine et il lui parle. E la donna samaritana era da sola. Et cette femme samaritaine était È seule. arrivata a Pozzo un po' più tardi, Elle est arrivée un peu plus tard au puits perché non voleva incontrare gli altri, parce qu'elle ne voulait pas rencontrer les perché autres. si vergognava, Parce qu'elle avait honte. perché aveva avuto 5 mariti Elle avait eu 5 maris. e lui abitava con un altro marito che non era suo. Elle habitait avec un mari qui n'était E pas come le gli sien. uomini a quel Et periodo comme les hommes à ce temps-là, erano come ils noi, étaient comme nous. che continuano a Ils parlare, continuent à parler. continuano a portare vergogna sugli altri. Ils parlent mal des autres, ils leur font honte. Ma Gesù Cristo Mais Jésus-Christ, non aveva quella il visione. n'avait pas cette vision-là. Gesù Cristo Jésus-Christ, è venuto a dire a quella donna, il a dit à cette femme, è venuto a dire a quella il donna, est venu dire à cette femme-là, chiedendo l'acqua. en demandant de l'eau. Ma la signora ha pensato che voleva l'acqua da bere. Et la dame a pensé qu'il voulait boire de l'eau. Ma Gesù Cristo gli ha detto, Et Jésus lui a dit, sono io che do c'est l'acqua. moi qui E donne do de l'eau. l'acqua vita, Et je l'acqua donne viva. l'eau vive. L'acqua che do Et l'eau que ti je donne porta alla vita eterna. t'amène à la vie éternelle. Se tu potevi conoscere Tu pouvais comprendre. chi ti parla. Si tu pouvais connaître qui te parle. Siamo al capitolo 4 del libro di Giovanni. C'est le chapitre 4 du livre de Jean. Fino a lì il Signore ha parlato sicuramente del noce di Cana, che ha trasformato l'acqua in vita e in vino. Il avait transformé l'eau en vin. E al capitolo 3 credo che ci sia Au chapitre 3, scusa che ha detto di rinascere Nicodemo. au chapitre 3, il y a Nicodème. Qui... Perciò risulta Donc il existe. che a quella donna samaritana Il dit à cette è la prima persona a chi Gesù si è affermato à qui Jésus s'affirme dicendogli en lui che disant lui è il Messia. qu'il est le Messie. E io voglio completare. Et je veux compléter. Senza il Messia Sans le Messie, puoi correre come tu vuoi, peux courir comme tu veux. ma non puoi arrivare dove vuoi. Mais tu ne peux pas arriver où tu veux. Perché dove devi Parce que arrivare? là, tu dois arriver. Dove è il tuo destino? Là où il y a ton destin, Decide il Messia. c'est là où il y a le Messie. Mi seguite? È il motivo per cui cerco a insistere e a dirvi, Et c'est pour ça que senza Gesù j'insiste et je vous dis, sans non c'è Jésus, l'alternativa. il n'y a pas d'alternative. Puoi lottare, Tu peux lutter, puoi lavorare, tu peux puoi travailler, svegliarti, tu peux faire tout. Oui, ma non sei il primo che lavora. mais ce n'est pas le premier qui travaille. Già prima di Gesù la gente lavorava. Déjà avant Jésus, les gens travaillaient. La differenza La différence si fa se fait con la presenza di Gesù avec la présence de affinché Jésus tu possa arrivare al tuo destino. pour que tu arrives à ton destin, à ta destinée. E ha previsto bellissime cose. Il a prévu de très belles choses. Quella donna, Cette femme, quando ha iniziato a capire quand elle a commencé à comprendre chi era Gesù, qui était Jésus, il suo linguaggio son ha langage cominciato a a cambiare. commencé à changer. Alla fine Et à la fin, dice, elle dit, tu sei il Signore. toi tu es le Ma tu sei un Seigneur. profeta? Mais tu es un No, tu prophète. sei il Signore. Mais tu es le Seigneur. Ma anche noi Et nous aussi, dobbiamo arrivare nous devons a arriver capire à comprendre e a dire, et à dire, Gesù, Jésus, tu sei il Signore. tu es le Tu Seigneur. sei il Signore Tu es le Seigneur de ma vie. della mia vita. Ma
Gesù che sa tutto. Mais Jésus qui sait tout. È stato colpito. Il a été frappé. Perché ha chiesto alla signora. Parce qu'il a demandé à la dame. Va a portare tuo marito. Amène ton mari ici. Ma Gesù sapeva. Jésus savait. Che abitava con il sesto marito, il sesto uomo. Qu'elle habitait avec le 6e Che homme. non era suo marito. Qui n'était pas son mari. E Gesù gli ha detto. Et Jésus lui a dit. Quando lei ha relatato la situazione. Quand elle a raconté sa situation. Hai detto la verità. Jésus lui a dit, tu as dit la vérité. Quanti di noi? Combien de nous sono rimasti nella verità? Sont restés dans la vérité? Quanti di noi? Combien de nous? Uno ti chiede una cosa. Quand quelqu'un te demande quelque chose, la devi sempre aggiustare. Tu dois toujours arranger, per renderla bella. Pour rendre la situation belle. Quello che tu rendi bello. Ce que toi tu veux rendre beau. È nella tua testa. C'est dans ta è quello tête. che il diavolo ti fa pensare. C'est ce que le diable te fait Perché penser. la situazione che tu vivi. Parce que la situation que tu vis, tu la conosci. Tu la connais. Dici un'altra cosa. Et tu dis autre e chose. il Signore sa la verità. Le Seigneur connaît la vérité. E il Signore. Et le Seigneur ripaga la verità. Et il te récompense de la vérité. La ricompensa è la verità. La récompense de la E se vérité. seguiamo il Signore. Si nous marchons avec le Se Seigneur, vogliamo avere del Signore. si on veut avoir quelque chose du Iniziando per Seigneur, conoscerlo bene. on doit commencer par bien le connaître. Dobbiamo essere nella verità. On doit être dans la Perché il vérité. padre della menzogna Parce que le père du mensonge, è il diavolo. c'est le diable. Il Signore disse: Le Seigneur a dit, mi cercherete, vous me chercherez ma mi troverete. et vous me trouverez. Sono sempre nel Geremia capitolo 29. Ma Jérémie a verso 13 dice: au verset 13, il dit, mi lascerò trovare. je me laisserai Mi trouver. troverete. Vous allez me Se mi trouver. cercate Si vous me cherchez con tutto il cuore. avec tout votre cœur. Poteva dire se mi cercate Vous pouvez dire si vous me cherchez in tutta la verità. dans toute la vérité. Perché se hai un cuore con la menzogna, Parce que si tu as un cœur avec le non mensonge, troverai il Signore. tu ne trouveras pas le Seigneur. Troverai il Signore. Tu ne trouveras pas le Se Seigneur. tu lo Tu cerchi le trouveras si tu le con cherches tutto il tuo cuore. de tout Se ton tu lo cœur. trovi, Si tu le trouves, ti lascerà trovare se Il tu va sei se- nella verità. il va se laisser trouver si tu es dans la vérité. Amen. Ecco questa signora Voici cette femme, che va a Pozzo Tadi elle va tard au puits perché il comportamento della gente parce que le comportement des gens fa in modo tale a fait de telle manière che li debba evitare. qu'elle évite. Ma andando a quell'ora lì Mais en allant au puits à cette heure-là, non sapeva elle ne savait pas di incontrare Gesù qu'elle aurait rencontré Jésus. sui nostri vari comportamenti. Dans nos différents comportements, Se noi sapessimo si on savait che il programma Signore ha per noi, quel est le programme que le Seigneur a pour nous, rimarremo sempre nella verità. on allait rester toujours dans la Rimarremo vérité. sempre nella verità. On va rester toujours dans la Perché vérité. il Signore Parce que le Seigneur, porta il suo piano a compimento. il apporte toujours ses plans, il accomplit toujours ses plans. Ti fa arrivare sempre al tuo destino. Et il te fait toujours arriver à ta destinée. Ci cerca di farti capire le cose, Et il essaie de te faire comprendre les choses. ma non ti impedisce Mais il ne t'empêche di pas, arrivare al piano che ha previsto per te. il ne t'empêche pas d'arriver au plan qu'il a prévu. Devi smettere, Tu dois arrêter, come quella donna, comme cette femme, di sentirti colpevole. de te sentir coupable. Noi elenchiamo sempre Nous on fait toujours une liste dei nostri peccati, de nos péchés, più di Satana. plus que Satan. Il Signore ha detto, Le Seigneur a dit, è Lui che ha cambiato c'est lui qui a changé l'acqua in vino. l'eau en vin. È Lui che ha messo una strada, C'est lui qui a mis un un fiume chemin, d'acqua un fleuve d'eau nel deserto. dans le désert. Abbiamo nella Bibbia Dans la Bible, nous avons Abramo, Abraham. il suo destino Sa era di destinée essere il padre, était d'être le il père, padre delle le moltitudini. père de toutes les multitudes. Ma Abramo Mais Abraham, è andato a fare Ismaele, il allait faire Ismaël. è andato a fare un altro bambino, Il a fait notre enfant. ma Dio non si è messo Mais Dieu a condannarlo. n'a pas condamné Abraham. Allora non arriverà più a avere quello che avevo previsto. Il n'a pas dit, bon, tu n'arriveras plus là où, à ta destinée. Si è ripreso
si è ripreso Abramo. Abraham s'est Ha repris. riconosciuto la grandezza di Il Dio a reconnu la grandeur de Dieu. e Isacco è arrivato. Et Isaac est arrivé. Non voglio più che ti senti colpevole. Je ne veux plus que tu te sentes coupable. Non voglio che tu sia a accusare il prossimo. Je ne veux plus que tu accuses ton prochain. Ma io voglio Mais je veux che tutte queste cose, lamentele, que toutes ces lamentations, vergogna, la honte, accuse, les accusations siano trasformate se transforment in danza en pescina. danse. Dobbiamo entrare Nous devons in entrer un'altra dimensione, dans une autre un'altra dimension, une autre visione di vision. coloro che cominciano a cercare Dio, Ceux qui commencent che à chercher conoscono Dieu, Dio, qui connaissent che Dieu, cercano di arrivare al suo qui cuore. cherchent à arriver à son cœur. Davide, David, per fare Salomone, pour avoir ha Salomon, ammazzato il marito di quella donna lì, a tué le mari de cette femme. ma quando si è messo a cercare Mais quand il a commencé à il chercher, cuore del Signore, a camminare secondo la sua il a parola, commencé à marcher selon sa parole. gli ha detto: Dieu a dit, questo è l'uomo ça c'est l'homme, secondo il mio cuore. selon mon cœur. Voglio che ti riprendi, Je veux que sorella. tu te reprennes, ma Io soeur. voglio che ti riprendi, fratello. Je veux que tu te reprennes, mon frère. Le parole della gente, Les paroles des gli gens, occhi degli altri, les yeux des autres, non è quello che ti porta al tuo destino. c'est pas ça qui t'apporte à ta destinée. Colui che ti porta al tuo Celui qui destino. t'amène à ta destinée, Di qui la rabbia dura poco, chez lui, la colère dure très peu è pieno di et il misericordia. est plein de miséricorde. Il suo nome, Son nom, Gesù Cristo di Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Gesù Cristo di Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Abbiamo sentito la settimana Et scorsa, la semaine dernière, on a entendu, tra gli esempi che ha dato il Pastor Wilfried, parmi les exemples que le pasteur Wilfried a donné, c'era Giuseppe. il y avait Joseph. Tutti sanno la storia di Giuseppe, Tous, on connaît l'histoire. come suo papà l'aveva Comme son benedetto, père l'avait béni. come suo papà le ha dato una veste Son père multicolore. lui avait donné un vêtement multicolore. Allora i suoi fratelli, Ses frères, gelosi, jaloux, invidiosi, envieux, hanno cercato ont cherché di ammazzare. à le tuer. L'hanno buttato in un posto, On l'a mis dans un puits. l'hanno recuperato, Les gens l'ont récupéré. l'hanno venduto a una linea di No, islamisti che andavano in Egitto. Et ils l'ont vendu à un convoi ismaélite qui allait en Égypte. Questo convoglio l'hanno venduto a Potifar. Et ces gens l'ont vendu à Potiphar. E di là Potifar l'ha Et là aussi, le Potiphar l'a mis à la maison. alla fine, Et à la fin, siccome la moglie di Potifar lo voleva, lui non voleva, perché quando uno è diritto deve rimanere diritto. et comme la femme de Potiphar le voulait, mais elle, lui ne la voulait pas. Quand quelqu'un est droit, il doit rester Hanno attaché. organizzato Alors elle a e organisé l'hanno messo in prigione. pourquoi le mettre en prison. Ma come Dio Mais Dieu ci farà sempre raggiungere, arrivare al tuo destino, arriver à notre se tu destinée. cerchi la verità, Si tu marches dans la vérité, come la donna che abbiamo visto comme la prima, dame qu'on a vue tout à l'heure, ha trovato il a trouvé i collaboratori di Faraone in prigione. les collaborateurs de Pharaon en prison. Faraone ha avuto il sogno, Et Pharaon a eu des nessuno lo songes poteva que interpretare. personne ne pouvait L'unico che interpréter. poteva Et le seul qui interpretare pouvait le faire, è c'était Giuseppe. Joseph. Giuseppe ha interpretato. Joseph a interprété le rêve Faraone l'ha portato a casa et Pharaon l'a emmené à la maison. per farlo viceré. Et on l'a consacré vice-roi. Il vestito multicolore che suo papà gli aveva fatto, che era molto Et bello, le vêtement multicolore que le papa lui avait donné, qui était très beau, e i suoi fratelli hanno distrutto, et c'est que ses frères avaient détruit, ma il re l'ha vestito mais le roi l'a revêtu di una tunica nuova, d'une tunique neuve, una tunica reale, d'une tunique di una réelle, tunica d'onore. une tunique d'honneur, royale, une tunique royale. Se gli uomini ti bloccano, Si les hommes te bloquent, non preoccuparti, Ne t'en fais pas. rimani nella giustizia. Resta nella giustizia. È il Signore che ti c'est innalza. le Seigneur qui Gli t'élève. ha messo l'anello, On lui a mis une bague, l'ha vestito di lino. on l'a Questo è revêtu de scritto nel lin. libro di Genesi, C'est dans le livre de capitolo Genèse, 41, verso 42. chapitre 41, verset Del suo 42. vestito reale, Son di come il re l'ha royal. trasformato. Le roi l'a È transformé. diventato vice re Il di est Egitto. devenu le È rimasto nella sua Il giustizia. est resté E dans ha la aiutato i justice. suoi fratelli. Il a aidé ses Non ha frères. detto perché mi volevate Il uccidere. n'a pas dit à ses frères, mais parce que vous voulez me Il tuer. Signore
Signore, col Signore, avec le Seigneur, arriverà tu vas a tuo destino. È il messaggio che ti vuole dire oggi. C'est ça que je veux te dire aujourd'hui. Che non conosci il piano di Dio. Tu ne connais pas le plan de Ferma di Dieu. lamentarti. Arrête de te Cerchi lamenter. di arrivare al cuore di Dio. Essaie d'arriver au cœur Con de la Dieu. tua giustizia. Pas ta justice, Camminando nella mais verità. en marchant dans la vérité. Non guardare a destra e a sinistra. Non perdere troppo tempo con le cose degli uomini. Ne perds pas trop de temps avec les Quello choses che des hommes. conta sono le cose di Dio. E se tu fai le cose di Dio, avrai la tua Tu ricompensa. auras ta récompense. Mi seguite? Vous m'entendez? Nel libro di Giosuè, Dans le livre de Josué, a capitolo 2, au chapitre 2, Giosuè manda 2 spie Jésus envoie 2 a espions. vedere Gerico e la terra promessa. 12 espions. Due spie. 2 espions. Prima ha mandato 12 a esplorare. Avant d'envoyer 12 pour explorer. Queste 2 spie Et ces 2 espions, arrivano, ils arrivent, si dice al re di Gerico on dit au roi de Jéricho che sono entrati delle spie qu'il y a des espions qui sont entrés dans la ville. e c'è stata una prostituta Il y a une prostituée che li ha qui ospitati, les a, che li les a ha pris nascosti et elle les a cachés sul tetto sous le toit. e gli ha detto come fare per non farsi Et la prostituée arrestare. a fait tout ce qu'il fallait. Elle leur a dit comment il fallait faire pour ne pas qu'on les arrête. Quando andavano via, Et quand ils partaient, la prostituta la gli prostituée ha chiesto leur a demandé si potevano s'ils pouvaient custodire la sua préserver, casa protéger e la sua sa famiglia, maison et sa famille. perché lei stessa Parce qu'elle-même, confessa alle spie elle a confessé aux espions che tutto il paese trema, que tout le pays tremble, che solamente a vederli que seulement les voix si sa che prenderanno il territorio che il sait Signore ha qu'ils promesso vont, per ils loro. vont prendre le territoire que le Seigneur leur a promis. Le spie Les espions tornano, sont rentrés. raccontano a Giosuè Ils ont raconté à e Josué. il Et Signore le Seigneur rispetta, a respecté come dire, il voto le vœu che le spie que les espions hanno fatto ont fait a questa prostituta. à cette prostituée. Mi seguite? Non siate distratti, sono alla fine. Questo messaggio è per te, Ce message, c'est pour toi, affinché tu ti possa riprendere, pour que tu te reprennes. affinché dopo il 15 di agosto Afin qu'après le 15 abbiamo ancora un terzo dell'anno, on a encore un tiers de l'année à che tu partir. possa raggiungere il tuo destino, Que tu puisses rejoindre, atteindre ta destinée camminando nella giustizia, en marchant dans la justice, camminando nella verità, en marchant dans la vérité facendo le cose di Dio, et en faisant les choses de non le Dieu. cose del mondo. Pas les choses du monde. Le cose del mondo Les choses du monde sono molto belle, sont belles, sono molto comode, c'est vraiment ça à ton aise, ma non ti porta da nessuna mais ça ne parte. t'amène nulle part. La vita La vie e la vita in abbondanza et la vie en è abondance, in Gesù Cristo c'est di en Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Quella prostituta Cette prostituée poi si sposa, s'est mariée après prende una della tribù di Giuda et elle a épousé un de la tribu de Juda. ha un figlio che si chiama Boaz. Et il y a un fils qui s'appelle Boaz. Boaz ha un figlio che si chiama Isaïe Et Boaz a un fils qui s'appelle Isaïe. e Isaïe ha un figlio Et Isaïe qui a un fils che si chiama Davide. qui s'appelle David. Da Davide potete capire Et à partir de David, il pouvait comprendre come Dio fa le cose. comment Dieu fait les Se tu choses. potevi Si sapere tu pouvais comprendre che progetto Dio ha per te, les projets que Dieu a pour toi, sarai qui non alle 10:30 all'inizio del culto, tu ne vas pas venir à 10h30 au début du culte, ma sarai qui alle 9, mais tu vas venir à 9h perché il tuo lamento parce que tes è lamentations stato trasformato in danza. ont été transformées en Sarà qui per danzare, danser aspettando l'orario del culto. en attendant l'heure du culte. Sarai qui per rendere grazia, Tu vas être ici pour rendre sarai grâce, qui per compiere delle azioni di grazia. pour accomplir des actions de grâce. Sì, Oui, questo è cercare il Signore. c'est ça qu'on appelle E se tu chercher. cerchi il Signore, Et si tu cherches le si Seigneur, manifesterà nella tua il va vita. se manifester Ti dans voglio dire oggi, Je veux te dire aujourd'hui, come per quella donna con sei mariti, comme cette femme avec 6 maris, se potevi si tu conoscere, pouvais comprendre, come gli ha detto Gesù comme Cristo,
Jésus lui a dit. Si conoscessi con chi stai parlando. Si tu savais avec qui tu es en train de parler. Si conoscevamo un po' si on connaissait un di peu chi è Gesù Cristo. Ce qui est Jésus-Christ. Tutti noi sarà trasformato. On serait tous transformés. Io prego il Signore. Je prie le Seigneur. Perché conoscere Gesù Cristo. Parce que connaître Jésus. Anche se te lo predicano tutti i giorni. Même si on te le prêche tous les jours. Non è facile. C'est pas facile. Perché il combattimento. Parce que le combat è a un alto livello. Est à un autre niveau. Io ti produco la parola. Moi, je te produis la Io parole. ti benedico. Je te bénis. Come esci dalla chiesa. À peine tu sors de Un l'église. SMS della famiglia. Un SMS degli amici. Des amis. Una telefonata. Un coup de fil. Ecco che cade già in peccato. Et voilà, tu tombes dans ecco le che péché. tu commenti le cose degli altri. Tu fais des commentaires. Mentre il pastore ti ha detto Alors que le pasteur che quella donna non è venuta perché non poteva più resistere ai commenti degli que altri. la femme samaritain est venue tard parce que ne pouvait plus Perché si parlava male di lei. Parce qu'on parlait mal Si d'elle. vergognava. Elle avait honte. E tu sei complice Et toi tu es di complice quello che portano la vergogna agli de altri, ceux qui amènent di à coloro che condannano. de ceux qui condamnent. No, Non. oggi Aujourd'hui, la malattia la maladie non è in guarigione. pendant la guérison, Oggi aujourd'hui, le nostre condanne, les nostres le nostre les autocondannazioni autocondamnations si se trasformano transforment in danza per Gesù. en danse de Jésus. Oggi Aujourd'hui, qualcosa deve cambiare. quelque chose doit Non changer. possiamo più camminare come prima. On ne peut plus marcher comme Il avant. nuovo cammino La nouvelle marche, è la sicurezza in Gesù. c'est l'assurance en È Jésus. essere capace Être di capable. parlare al Signore. Di parlare al Signore. Perché tu ti riguardi Parce que toi tu e regardes dici et tu dis, non sono più la donna, je ne suis plus une non sono femme, più l'uomo della settimana je ne suis plus scorsa, l'homme de la semaine dernière. non condannerò più Je nessuno, ne veux plus condamner personne. né una Je autocondannazione. ne veux même plus me condamner Mi moi-même. devo Je concentrare, dois me ancora di concentrer più mi devo et je consacrare dois me consacrer alle cose di Dio. aux choses de Dieu. Io vi rassicuro, Je vous réassure, tutto ciò che c'è fuori tout ce qu'il y a dehors, passa. ça passe. Quello che Ce rimane qui reste, è quello che è in Gesù Cristo di c'est Nazareth. ce qu'il y a en Jésus-Christ de Nazareth. Prima di chiudere, Avant de conclure, devo ringraziare Mamma Maria, je veux remercier Maman Maria, Mamma Chantal, Maman Chantal. per quando erano ieri in Francia, Quand j'étais en France, mi hanno chiamato, ils m'ont appelé. abbiamo pregato per mio fratello, On a prié pour mon le frère. cose vanno avanti, Les choses continuent. ma c'è una cosa che apprezzo quando lui me lo dice, Il y a une chose que j'apprécie quand il me parle. mi dice che sta bene. Il me dit qu'il va bien. Io gli ho detto, Et je lui ai dit, sì, ti portano anche in si ospedale, on t'emmène à l'hôpital, vai in va à ospedale, l'hôpital. ti dicono che ti tagliano Si l'orecchio, ils disent qu'on te tailler l'oreille, lasciali tagliare laisse-les l'orecchio, faire. ma una Mais il y cosa, a une seule chose non devi dimenticare, Tu ne dois pas non te lo- e non, che non ti devono togliere, qu'ils ne doivent pas e t'enlever. credere Et c'est la croire e sapere et savoir che Gesù Cristo ti ha guarito. que Jésus-Christ t'a guéri. È lì il cammino. C'est ça le chemin. Volevo ringraziare Je veux remercier il Papa Geve Papa Gervais per tutto il lavoro che ha fatto ieri. pour tout le travail qu'il a fait Che hier. Dio sia riconoscente, Que Dieu soit che reconnaissant. Dio ti dia la ricompensa. Que Dieu te donne la Io récompense. volevo ringraziare Je veux tutte remercier le mamme che hanno cucinato, toutes les mamans qui ont le cuisiné, mamme che hanno speso, les mamans qui ont fait les e courses. sono tornati ancora al supermercato pomeriggio per Elles sont spendere rentrées encore au supermarché l'après-midi. e pour abbiamo acheter. mangiato tutti bene, On a tous bien e mangé. abbiamo bevuto tutti On a bene. bien bu. Io so che ho danzato Moi, je tanto sais que bene, j'ai bien dansé. perché quando sento la musica, Parce que quand quando j'écoute la sento musique, la lode, quand j'écoute la mi louange, viene in mente qu'est-ce qui me vient en tête? Salmo 30, Le psaume 30, verso 11. le verset 11. Mi viene in mente Dans ma tête, Salmo c'est 30, le psaume 30, verso 7. le verset 7. Signore, con tuo favore Seigneur, avec ta faveur, divento un'altra je persona, deviens une autre personne. ma quando mi togli il Et favore, quand je viens, cado nel... si tu m'enlèves ta faveur, ta grâce, je vais tomber. Allora io parlo Et je e parle. dico, Signore, Et je dis, Seigneur, non togliermi il tuo favore, ne m'enlève pas ta faveur, non ta grâce. nascondermi la tua faccia. Ne me cache pas ta Il face. motivo per cui vedete, C'est pourquoi vous io voyez, chiedo sempre a Jean di je Dio, demande toujours à Jean de Dieu, quando lui mi vede, quand il me voit, gli dico, je lui dis, double favore, double faveur. metti double favore, Mais la double perché faveur. lì mi sento Parce que je me sens di poter ancora rendere grazie a Dio. de
pouvoir avoir rendre E io ti grâce. voglio esortare oggi Et je vais vous exhorter aujourd'hui che i problemi di nessuno que les problèmes de personne ti fanno abbassare la testa. vous fassent baisser La testa la tête, sempre verso l'alto. toujours vers le haut. Dove ti viene il soccorso? Là où devient le secours, Dove ti viene il favore? la faveur vient, la grâce vient. Dovete crescere. Vous devez grandir. E così andremo a un'altra fase. Là, on va aller dans une autre dimension. Domenica prossima Dimanche prochain, io ho pregato Papa Antonio j'ai prié Papa di Antonio poter predicare. pour qu'il prêche. Perché normalmente doveva predicare oggi. Parce que normalement, il devait prêcher Allora aujourd'hui. gli ho detto ho qualcosa che vuole un po' chiudere. Je vais conclure, il y a quelque chose que je veux conclure Perché aujourd'hui. domenica prossima ci farà quel favore. Et il va nous faire cette faveur dimanche La prochain. domenica dopo Et le dimanche d'après, è il 1° di settembre. c'est le 1er septembre. E qui dobbiamo già pregare quella settimana lì Et déjà cette semaine, on doit e prier dovremo benedire et on doit bénir la rentrée.